Боху дӀаболучу хенахь, дӀаолдайтуш вай белхачарна Казахстанехь арабаьхначарна тӀера, цу тӀера боху дӀаболуш ву. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى الله على محمد وآله وصحابته أجمعين. إلهنا يا ربنا، اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا وللمؤمنين والمسلمين يا رب العالمين. وصل على يا ربنا محمد وآل سيدنا محمد بحق سورة الفاتحة. Тахана кхузахь цхьаьнакхетар вай махкахь хилла долчу хьолана 23-чу февралехь. Иштта цу Сибрехь вай къам дӀадохийна, цу хенахь и де дага а дуьйцуш вовшахкхетта вай. Тахана дукха хьолехь вай цхьаьнакхетарехь, вайн мелла а, вай хенарчарна девза и де, вай дайша дийцина. Амма дукха хьолехь Ӏалашо хета суна вай тӀекхуьучу тӀаьхьенна хаийта, вай къоман истори агӀонаш царна йовзийта. Иштта цу хенахь вай дайша лайна йолу и хало, мацалла, хьагалла, иза хаа дезаш ду вай тахана тӀекхуьуш йолчу кханенна. Иштта тахана и бахьана долуш ду вай кхузахь цхьаьнакхетар, оцу висхиларчу Дала царна гечдойла, Дала гӀазот до аьлла хета суна махкахь а ваьккхина, иштта къиза хилла долу баларш, иза суна гӀазот до аьлла хета, церан гӀазот Дала къобалдойла, везан Дела. ХӀара де ца дицдан, иштта вай махкахь хилла йолу хӀора событие и дагалеца вай Дала и церан сий дан, вайн могушалла лойла, и доьналла лойла, и диц ца дан, тӀекхуьучу тӀаьхьенна дӀадовзийта. Тахана вай гулдалар, вай дай-наной, вай къам махкара даккхар, иштта бахьана долуш гулделла ду вай. Вай цӀахь, вай цӀахь болу, вай вежарш, нижарш, коьрта чу долуш долу хӀума ду тахана. Вай декъа гӀерташ, вай массо а агӀор цхьа бахьана даьлча, вай декъа гӀерташ бу уьш. Европехь болу нохчий, цӀахь болу нохчий, дехьарнаш, сехьарнаш бохуш. Вай дицдан ца деза, вай Европера нохчий дац, вай дехьара нохчий дац, я сехьара дац, вай шадерг цхьа къам ду, вай цхьа вежарий ду. ТӀаккха вай декъадала йиш йолуш дац, вай декъайта йиш йолуш дац. ТӀаккха царна цӀахь болчарна дуьйцуш, иштта вай цигахь нохчийн мотт ца буьйцуьйту, шайн гӀиллакхаш, Ӏадаташ ца леладойту, цхьанна а агӀора, иштта шайн хӀума дӀалеладойтуш дац цаьрга бохуш, нахана коьрта чу долуш хӀумаш ду, тӀаккха вай тахана кхузахь гулдаларо гойту. И иштта ца хилар, вай дайшна-наношна тӀехь лелийнарг, вайна тӀехь хӀоттийнарг вай дицделла доцийла, тӀаккха вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ, вай мотт диц ца дан, вай къахьоьгуш хилар, вай долуш долчу агӀор вай дакъа лоцуш хилар. ТӀаккха оцу вай махках дахар, и мел къизалла хилла, и шадерг а вай баккхийчара а дуьйцу иза. ТӀаккха кегий, масал, шелан делла долу бераш, шайн ненан кара хьа а дохуш, уьш дӀадохка а йиш йоцуш, уьш оцу вагонаш чуьра ара а кхуьйсуш, и ган а гуш, и хало лайна болу наной, иштта и кегий бераша, шайн белла наной, дай, и декъаза тӀера охьа а кхуьйсуш оцу тӀера. Иштта и сурташ гина болу и кегийнаш. И шадерг а вайга дицдебо, и хало вай лайна йолу, и шадерг а. Тахана вай долу къомана цхьа Сийсазалла ю-кх иза, вайга дицде бахара. Тахана вайна гина, окху ден леррина цхьа митингаш еш, кхин йолу мероприятеш еш вай лаьцна долу да, окху аренца массо а кхин йолу пачхьалкхашка, Дела реза а хуьлийла массо а оцу хӀуманна са мел гатдинчарна. Делахь а, вай цхьана Нохчийчохь ца хилла цхьа а хӀума. Вай цхьана Нохчийчохь и де билгалдаккха бакъо ца елла, хӀунда ца елла и дицдайта гӀерташ, и вай коьрта чуьра дӀадаккха гӀерташ, ма хуьлу вай мостагӀа мила ву вайна дицдан гӀерташ, вай мостагӀах вайн накъост ву, вай доттагӀа ву аьлла тардан гӀерташ. Амма вай и дицдина дац, я дицдийр дац, Дала мукъалахь. Вайна хаьа вай мостагӀа мила ву, вай накъост мила ву. Вайна хаьа вай ваьш муьлш ду. ТӀаккха иштта и хӀума дара сан. Тахана кхуза хьан мел веанчо вайна хӀара хӀума дицдина доцийла гойтуш ду вай. ХӀораммо ша, ас ца дицдина кхара, со ву-кх хӀара дицдина воцуш аьлла, хӀораммо гойтуш ду хӀара. Иштта хӀума ду шуна, Дела реза хуьлийла, Дала диканца бекхам бойла. Вай дӀа мел бевллачарна Дала гечдойла, Дала гӀазот къобалдойла. Дала сихонца хӀара халонаш дӀа а ерзийна, вай маьрша Нохчийчу цӀа дерзадойла вай, вай гергара нах, вай нах, вай дукха безаш болу вай нах, вай дукха безаш долу вай къам цхьаьна а тоьхна, вай махка цӀа дерзадойла вай. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара, бакъволу а халонна тӀехь аьтту ма бу шуна аьлла. Цундела хӀара халонаш дӀайойр ю Дала мукъалахь. Аьттуне а доьрзур ду вай Дала мукъалахь. Массарна Дела реза хуьлда. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. Хьалха вай Ӏедал хьанна кхайкхашка. Хьанна мел денала мел ара а ваьккхина, ара а ваьлла. Дала гӀазот къобалдойла, Дала гӀазот ца бу уьш. Делахь, дуьнен кхетамехь, нанна шен кӀант шарахь дӀаверзо, жима зудчун цӀийнан да, цӀеран да дӀаверзо, хала ду-кх. И дуьнен бала а лайна, ткъа кешнашка ма волу. Хьо тӀе лекха ватти. Бохуш вайнах бу боху наха. Дела дуьхьа тхо ши махкарш абар дагӀа тӀехь. Иштта сацча йиттуш. Цхьана чӀогӀа Ӏаскхар йо вай арадевлла. Эзаршна кегийна ву вай чу доьхка даьлча. Бехк хила гӀуллакх, вай тезет ду тӀаккха, къамел тӀехь дац ца лаьцна. Дала декъала вай дӀабаханаш цхьа тӀе гӀуллакх вай. Дела реза хуьлда. Ца дерзийна, политики тӀе хӀун ду политик боху? Вай Австрин политик гина ца Ӏаш, вай даймахкана йигиш ма ю студенташ политик. Студенташ хила безаш бу иштта меттигехь, хӀокху меттигехь хила безаш бу студенташ. Цара дӀакхехьа безаш бу хӀара болх, оха кхехьа безаш бацара. Ткъа цхьа а хьалха ца ваьлла дела, хӀокхуза со а хӀоьттина, висина тӀаккха вай уже пенсехь Ӏаш хила безаш бу нах, хӀокху дӀахӀиттина къамелаш деш лаьтташ ду тхо, кегийчара болх дӀаэцча оха с удовольствием дӀалур бара, дӀахьоьхур бара цара. ВуьгӀу дика мотт а хьан мациг бераш. ТӀаккха кхин ас хӀара къамел дахьа ца деш, вай цхьа жима пауза а йина, вай цигахь вайн мала хӀума а ю, яа хӀума а ю кечйина, цхьа жима вовшашна довза а довзуш, диста а ховш, дӀасаьвта ца боьлхуш дехар ду, цхьа жима сабар а дина вай кхузахь, къамелаш вовшашна довза. Дахкарна Дела реза хуьлда хӀинца, мел аша пар, думаю, я хочу. Дайташ вайгаш. Тхо тахана кхузахь цхьаьна кхетта бахьана, 1944-чу шарахь вай цӀера адам дӀадохийна де, и тезет де ду вайн иза, и билгал а доккхуш, иштта цхьаьна кхетта ду тхо, шорта баьхкина хьеший а бу кхуза. ТӀаккха хӀара де дицдала дезаш дац вайн, оцу хенахь вай долу къам дӀадогӀа а дина, байгуший, тӀе тоьпаш етташий, иштта оцу вагонаш чу а ховшийна, Казахстане дӀадогӀийна, эханал сов адам делла вай цигахь. Оцу новкъахь а, цига дӀакхаьчча цу бухахь а. ХӀара де дицдан муххале а ца дезара вай. ХӀара диц ца далар сов, вайна тӀехь хӀоттийна йолу геноцид, хӀокху долу дуьнениг хӀуъу дина, цу тӀехь къа а хьегна, и признать тета. И вай геноцид признать тета, оцу тӀехь къахьега деза вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха кегийчарна а хаа дезаш ду, и шайн долу, мел хилла долу, и вай къомо мел Ӏуьйшина долу и хӀума, царна а довза дезаш ду иза. ТӀаккха вай мостагӀа мила ву, вай доттагӀа мила ву, и диц ца дан бахьана хӀун ду? Юха хьалха санна хийла вай исторехь иштта диц ца деш и хӀумаш, юхане тӀедогӀуш иштта хӀума нисло вайн. Вай нохчий цхьаьнакхетар хили кхузахь. ХӀара таханлера цхьаьнакхетар 23-чу февралехь хила дезаш дара, амма и ди белхан ди хилар бахьана долуш, цхьа кхо-диъ ди дӀатеттина, тахана 27-чохь тхан кхузахь цхьаьнакхетар хила. ХӀокху цхьаьнакхетаран Ӏалашо вай нохчий махках даьхна ди ду, 23-гӀа февраль. Вай Нохчийчу бодане йирзина ди ду и. Вай дай-наной, вай йижарий, вижарий, уьш махках баьхна ди ду хӀара. ТӀаккха оцу Нохчийчохь хилуш долу, хӀора хилуш долу хилам, вай и массо а къоман лазам бу ала луур ду суна. ТӀаккха тахана тхо кху цхьаьнакхетар, хӀара тезет ди санна аьлла ди дара. Кхузахь дуккха нохчий вер-вовшах кхетта. Иштта хьеший бара, хӀокху Австрера бахархой а бара, иштта Украинера а дуккха хьеший бара кхузахь гулбелла. ХӀокху вай къоман лазам дакъийца оцу тӀебаьхкинчу хьешаша. Иштта кхузахь фильм а гойту, цу хенахь вай дӀадохош яьккхина йолу. Иштта хӀара ди тахана дӀадаьхьи-кх оха хӀокху Вене, оцу вистхила волчу Дала дӀа мел кхелхинчарна Дала гечдойла. Иштта хӀокху кегийчарна, хӀокху гена пана махкахь кхуьучу кегийчарна ца хаьа, тӀаккха и вай истори ю и, ткъа и вай истори агӀонаш оцу тӀекхуьучу кханена йовзийта езар, и вай хӀоранна декхар ду аьлла хета суна. Иштта хӀара суьйре дӀаяьхьи оха хӀокху Вене, Дала гечдойла беллачарна, Дала гӀазот къобалдойла. Тахана хӀара 23-гӀа февраль вай халкъ Ӏаьржа дагдаийта вовшахкхетта нохчий нах кхузахь хаза вовшахкхетар нисделла, дика нах, дукха нах баьхкина, кегийрхой баьхкина, кегий ду аьлла и Сибире цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дин делахь а, мел кегийчарна и де диц а ца ло. Жима долчу хенахь тхо, например, тхан денениг дуьйцуьйтуш Ӏара, тхайн мел веллачийн цӀе а хаьа тхуна, сайн са хилла йолу, сайна ца гина йолу девежигийн цӀе а хаьа суна, сайн девежигийн цӀе а хаьа суна. Уьш муха белла а хаьа, цара хӀун яьхна а хаьа балле, цара хӀун хьегна а хаьа, и дуьйцуьйтуш, постоянно и дуьйцуьйтуш, и дийца мел дуьйцу а безна дела. ХӀинца муна а цхьаммо спастись дийр дацара те бохуш, жима волчу хенахь, жима йолчу хенахь дагадогӀу суна, юха-юха а дийцча а цхьа. Иза чӀогӀа диц ца ло. ТӀаьхьа-тӀаьхьа, бакъдерг дийцича, суна и ТӀаьтӀа, ятӀа, и хӀума цхьанна диц ца лур дац, цкъа а суна хьахетарехь. Дала, везан Дела, боккхун Дела, и санна долу хӀума кхин вайна тӀе а ма догӀийла. Дала вай барт цхьаъ бойла, вай гӀошанца, гӀошан накъосталлин, гӀошан дан дезачун гӀо-накъосталла кийча вай хилахь, вай эшна а хала хир ду. Вайх оза а лур бу, вай уважать а дийр ду. Нагахь санна и вай ца хилахь, вай гӀошах дешаш ца хилахь, вай и санна дерг кхин тӀедан кхерам бу. Дала аьтто бойла массеран а, Дала яхь а бехк.